Sari ni idol, sili, mais, rabanos, kalbasa, repolyo, napay mga batong. Ang kalbasa kay medyo gahi ni idol. Mao ni idol. Dugangan ko din ni idol og puso sa saging. Walang ko naghimuso sa mga saging, daghan kog nakuha nga puso upat gid ka buok. Ako ning idugang pagkaon sa mga alaga na kong baboy. Sampang ko lang ni idol. Kinanglan abi sa mga anay idol, tagaan na to sila mga pagkaon nga masustansya kay titian man sila sa mga baktin. Igo na idol. Ako idol og usa ka buok itlog nga maalat idol, mao ni idol oh. Narang itlog idol. Putangan ko pud nig asin idol. Para may sabor man idol. Luto na idol. Luto na.